Hola Acuario, estas son las sorpresas que tiene el mes de marzo para ti. Las sorpresas que tiene el mes de marzo para las personas del signo Acuario. Si Acuario hombre o Acuario mujer. Bien, Acuario, estás muy pero muy contento con estabilidad en tu vida, en todos los aspectos, <coughs> eh, en especial el punto de vista laboral, pero aparece un gran, un gran problema. Después, afortunadamente, la carta de la nube, ya este gran problema de la montaña, como que pasa a ser un problema menor o algo que poco a poco se va desvaneciendo. Este problema se va desvaneciendo, bien, Acuario. Eh, En otro aspecto te llega una noticia. ¿Mm? Te llega una noticia en marzo bastante desagradable, ¿eh? porque uno de los significados de, fíjate tal, la carta de la montaña, la cruz. Una noticia como que de alguna manera te inmoviliza. ¿eh? ¿Puede tener que ver con alguna cuestión afectiva? Sí. Pero te llega una noticia como que de alguna manera te inmoviliza. ¿eh? Te, pone, te pone bastante mal. A ver. Bien, Acuario, tuve que cortar porque justo me llaman por teléfono. Entonces en marzo te había dicho... Como que todo está muy bien, todo muy estable, aparece un gran problema, un problema que se va diluyendo, puede ser a nivel laboral. Después, te llega la noticia, una noticia que al ver el ancla me llega esto de que te inmoviliza, que no te deja como que parecía a la carta del colgado, como que estás atado, inmovilizado. ¿eh? Es, es una noticia bastante, bastante fea. La carta de la montaña, la carta de la cruz. ¿eh? Puede ser en relación a un ser querido, a un amor. ¿eh? sorpresas hermosas bien acuario hay una hay una persona de cáncer escorpio piscis como que te soluciona algo, te resuelve algo. ¿Eh? Eh, una persona de cáncer escorpio piscis que de alguna manera con su inteligencia, con su capacidad, con su creatividad, te soluciona algo eh, exitosamente, la carta del sol. Bien. Acuario. 8 de copas. La carta es de la sota de espadas. Te llega una noticia muy buena. ¿eh? Te llega una noticia muy buena que hace que tu acuario dejes. Dejes algo para ir en busca de algo mejor. ¿Eh? Dejes, por ejemplo dejes un trabajo para ir en busca de otro mejor dejes un proyecto para ir en, algo de, para ir en busca de un proyecto mejor dejes un vínculo ¿sí? con una persona para ir en otro por otro mejor Eh, algunos, algunos acuarios va a haber un, un problema que van a estar gastando dinero. ¿eh? Pueden estar gastando dinero en alguna fiesta, en algún evento, en alguna reunión, en algún cumpleaños. ¿eh? Eh, eso le puede llegar a generar a algún que otro, una fiesta, un cumpleaños, lo que sea cualquier tipo de celebración le puede llegar a generar a Acuario algún contratiempo desde el punto de vista económico. Mm. Bien, algunos acuarios realmente van a estar bastante tristes. ¿eh? Pero, ¿por qué es tan triste? Porque están alejados ¿eh? de, de su casa, de su familia. ¿eh? De vuelta a la tristeza. Puede ser por una cuestión laboral. ¿eh? Pero bueno, eh, la carta de la nube nos dice que es algo momentáneo, que es un problema que no es un problema eterno, sino que es un problema que tiene fecha de vencimiento. ¿Eh? La tristeza de Acuario por estar lejos de su casa, de su hogar, de sus seres queridos, bien podría ser por una cuestión laboral. ¿Mm? Bien, eso es todo. Por consultas personales, envíame un correo a muysimpletarot@gmail.com. Mi nombre es Jorge Luis Duarte. Nos estamos viendo.